Na cerita Malik Dinar, Malik bin Dinar. Malik bin Dinar, deungoe lé. Malik bin Dinar, ha, cerita Malik bin Dinar, Malik bin Dinar aulia Allah cit. Gobnyan sidroe preman yang suka mabuk-mabukan dan berbuat zalim, suka makan riba, hingga akhirnya bertobat. Ni cerita aulia Allah mandum ureuëng nyang punya masa lalu suram. Bisyar Al-Hafi, gelandangan yang suka mabuk-mabukan. Tolong. Nan padum-padum roh lah nyang teuingat-teuingat. Bisyar Al-Hafi, Malik bin Dinar, Abdullah bin Mubarak, Fudail bin Iyad, mandum ureuëng nyan punya masa lalu yang kelam. Malik bin Dinar nyoe gobnyan sidroe polisi. Sidroe polisi, gobnyan suka mabuk-mabukan, suka makan riba, suka berbuat zalim, dan seorang preman. Teukeun preman kamoe bayang iban. Gobnyan sidroe polisi, bak saboh watée geubloe lamiet nyang cantik. Ha, itu penyebab meureumpok hidayah Allah hana tu'oh jih. Maka jih geutanyoe dalam agama han geubi anggap remeh apapun. Walau makhluk Allah han geubi anggap remeh, walaupun nyan aneuk miet, walaupun nyan binatang sekalipun. Karena kadang-kadang untuk mendapat hidayah Allah, belum teuntée bak hal-hal yang besar. Hal-hal yang kecil juga bisa menjadi penyebab datang hidayah. Jadi Malik bin Dinar, sidroe polisi dudoe geubloe sidroe budak perempuan nyang cantik. Teuntée teuh geubloe lamiet inong ka teubayang hana payah cerita lé keupeue geujak bloe. Nyan mungken geubloe untuk peue kheun, untuk kubah-kubah tok. Hai na, lamiet inong lom geubloe. Ka teuntée peue tujuan. Dudoe lahé teuh aneuk, boleh peugah. Lahé aneuk, sidroe aneuk perempuan yang sangat dicintai oleh Malik bin Dinar. Ketika Malik bin Dinar, aneuk perempuan meunoe ka meuranjak, ka jeuet mampu meurangkak, ka umu 2 thon, 3 thon meunan, ka mampu berjalan. Di saat Malik bin Dinar geuminum arak, sabe jak bayi nyan ditapih glah. Ditapih glah sehingga minuman keras nyang neujieb lé Malik bin Dinar nyan terhempas lah, rhot glah jih, sehingga hana meurumpok jieb. Dudoe teuka na umu 2 thon, aneuk miet nyang paleng geusayang lé Malik bin Dinar nyan meuninggai. Meuninggai aneuk nyan. Dudoe Malik bin Dinar hana teusadar lom, hana bertobat lom, nyan melanjutkan kegiatan suka mabuk-mabukan nyan geulanjutkan. Sehingga singkat cerita, bak saboh malam, malam nisfu Sya'ban, kebetulan malam Jumat, watée nyan seumalaman Malik bin Dinar mabuk-mabukan sampai tidak mengerjakan salat Isya. Sehingga watée ka lheueh mabuk, karena mabuk berat, tertidur. Watée tertidur, gobnyan bermimpi seakan-akan kiamat sudah tiba, sangkakala sudah ditiup, kuburan mengeluarkan seluruh isinya, seluruh makhluk sudah dikumpulkan di padang mahsyar, dan di tengah-tengah makhluk tersebut ada Malik bin Dinar. Tiba-tiba Malik bin Dinar mendengar suara dari belakang. Ketika beliau melihat dari belakang, nyoe lumpoe. Melihat dari belakang, ternyata ada seekor ular yang besar, anakonda, yang warnanya hitam kebiruan, yang mulutnya terbuka, seakan-akan ingin menelan Malik bin Dinar. Sehingga Malik bin Dinar lari, lari menyelamatkan diri, lari terbirit-birit menyelamatkan diri karena ketakutan dikejar ular raksasa bunoe. Sehingga meurumpok ngon sidroe syekh. Sidroe syekh, pakaian gobnyan putéh, bau harum. Geubi saleuem bak syekh nyan, "Assalamualaikum ya syekh." "Waalaikumsalam," geujaweueb. "Neupeuseulamat lôn siat dari keujaran uleue." Geuseuôt lé syekh, "Lôn leumoh, hana mampu menyelamatkan droeneuh dari keujaran uleue bunoe. Karena lôn leumoh, uleue nyan leubeh kuat dari lôn." Neuplueng laju kheun. Beudôh Malik Dinar plueng sehingga trok bak saboh teubieng. Ék ateueh teubieng nyan bak kalon yub neuraka. Tiba-tiba karab meusireuek rhot lam neuraka, sehingga deuh geudeungoe su gobnyan dalam neuraka, ikheun lam neuraka nyan, "Droeneuh hana rhoh lam catatan penduduk inoe," kheun. Neuplueng ju lom kheun. Beudôh plueng geutreun dari teubieng nyan, geuplueng lom lam keuadaan ipeulét lé uleue, meurumpok lom ngon syekh bunoe nyang bajée putéh, warna bau gobnyan harum, geukheun lom bak syekh nyan, "Hana trok até, hana peuseulamat siat lôn, nyan dum ka ipeulét lé uleue." Geukheun lé syekh nyan, lôn leumoh, leubeh teuga uleue ngon lôn. Neuplueng ju keudeh bak saboh teumpat, inan na titipan ureuëng-ureuëng Islam. Nyoe droeneuh na titipan inan, berarti droeneuh seulamat, na soe peuseulamat. Geujak di bak saboh teumpat, na saboh bangunan nyang kubah jih dari perak, pintoe jih na dihiasi lé permata-permata dum, permata zamrud dum. Sehingga geutamong keunan dalam teumpat nyan geukalon aneuëk miet inan dum. Aneuëk miet punya wajah yang berseri-seri. Sehingga geupeurintah lé malaikat geuyue buka pintoe untuk tamong Malik bin Dinar bunoe. Geupeugah, nyan ureuëng ceulaka, mudah-mudahan na soe nyang tulông trok dalam. Singkat cerita, trok dalam na sidroe aneuëk miet, nyang ternyata keu aneuëk gobnyan nyang meuninggai, nyang mantong umu 2 thon. Gaji geupeugah, meunyoe tanyoe meuninggai aneuëk mantong ubeuet, jeuet keu ipeusyafaat tanyoe uroe akhirat nyoe. Icok lé aneuëk miet nyang mantong ubeuet nyan bunoe, imat bak jaroe Malik bin Dinar. Lagée lam filem ju lah. Lagée lam filem, iseurang laju uleue bunoe, sehingga uleue bunoe melarikan diri, hana jadi ikejar lé Malik bin Dinar. Sehingga aneuëk gobnyan diduek lam leumong ayah, lam leumong Malik bin Dinar, ikheun, "Hai ayah, peu kheueh gohlom seb untuk droeneuh peuhabéh watée maksiet keupada Allah? Peu kheueh ureuëng meuiman nyoe hana lom tundok dan patuh keupada Allah?" Nyan naseuhat dari aneuëk. Sehingga geutanyong bak aneuëk, "Uleue bunoe soe?" Geupeugah lé aneuëk, "Uleue nyan nyang kheueh amal jahat nyang droeneuh peubuet." Ma ureuëng tuha bunoe nyang pakèk bajée putéh nyang bau harum soe nyang geupeugah, "Hai tulông lôn, leubeh teuga uleue." Nyan amal keubaikan nyang droeneuh peubuet. Kareuna leubeh le amal jahat, maka lé amal keubaikan hai bantu. Hai bantu droeneuh sabab leubeh raya uleue, leubeh rayeuk amal jahat. Nyang keu lheueh nyan teusadar, teusadar hingga bertobat Malik bin Dinar. Tobat gobnyan lam siklip-siklap jeuet keu wali, waliullah. Geuangkat gobnyan lé Allah min asfali safilin ila a'la darajati. Nyang deungoe peugah inoe.